Вад лагьай гьадис имам ан-Нававидин 40 гьадисрикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Муъминрин диде тир, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин юлдаш, Абу Бакр Сиддикьан руш, алим тир Аишади رضي الله عنها лугьузва: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: и динда цӀийи са шей жи эмир авачир ни авуртӀа, ам са чӀавузни кьабул жедач. Яни и динда ибадат я лагьана, диндикай я лагьана давамлу яз авуртӀа, Аллагь Тааладин мукьув агатун ниятдал, Аллагь Тааладин разивал къазанмишун ниятдал авуназ хьуй, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди авур тавур, лугьун тавур, итикъад тавур амал са чӀавузни кьабул жедач къияматдин юкъуз, уьмуьрлух акъатна авуртӀани. Гьадис имам Бухари ва Муслима риваятнава. Имам Муслиман риваятда Аишади رضي الله عنها лугьузва: Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьанва: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни жи эмир авачир, яни динда авачир амал авуртӀа, ам са чӀавузни кьабул жедач. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьудай: من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Залай кьулухъ куьн яшамиш жезва, квез пара ихтилафар акахьна, инсанар гьарда вичин фикир аваз аквада, гьа чӀавуз, гьахьтин заман атайла, فعليكم بسنتي, килиг, зи суннадикай галкӀикӀ, зи рекьикай галкӀикӀ, за къалурайвал, зи шариат. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين, ва залай кьулухъ къвезвай зи халифрин суннадикай галкӀикӀ, Аллагьдин патай дуьз рекьяй физвай. Абу Бакр, Умар, Усман, Али хьтин, عضوا عليها بالنواجذ, и сарар, и еке кӀвалахрал яхъ лугьузва суннадикай галкӀикӀ, яни гъилив сарарив кьуна хкатмир лугьузва, бидатдиз аватмир, وإياكم ومحدثات الأمور, килиг, динда авачир амалар, динда авачир кӀвалахар ийиз тахьуй гьа, فإن كل محدثة بدعة, килиг, динда гьар са ийизвай цӀийи, яни ибадат я лагьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалур тавур са шей, гьам цӀийи са шей арадиз гъаназ хьуй, ам бидаа я. Ва гьар са бидаа, وكل بدعة ضلالة, ам гьар са бидаани чӀуру рехъ я, жегьеннемдиз физвай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди фад-фад вичин хутӀба лугьудай тир: أصدق الحديث كتاب الله, виридалайни сидкь, виридалайни гьахъ гаф Аллагьдин ктаб я. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, лугьудай, ва виридалайни хийирлу рехъ Мугьаммадан ийиди я. وشر الأمور محدثاتها, виридалайни пис, виридалайни шер амалар динда цӀийи шейэр тун я, диндикай я лагьана. Аллагь Таалади Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Абуруз шерикар авани, абуруз куьмекчияр авани, Аллагьдин ихтияр авачиз, дин, яни им диндикай я, им дин я лугьузвай. Ва маса аятда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Къе за куь дин камил авуна, яни, ва зи нямет квез тамамарнава, ва ислам дин яз зун рази я. Яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلم, Аллагьдин элчи, пайгъамбар, дуьньядилай фейила кьулухъ, ни диндикай я лагьана са шей авуртӀа, ам ада кьабул жезвач, къияматдин юкъуз адаз зарар жезва. Аллагьдални ва Расулдал буьгьтан ийизвай гунагь я. Лугьузва алимри, ширк гунагьдилай кьулухъ виридалайни чӀехи гунагь бидаа я. Бидаат агьли, абурувай Аллагь Таалади тубани кьисмет ийизвач абуруз. Вучиз лагьайтӀа ада диндикай я лагьана гьисаб ийизва. Амма чӀехи гунагь, са фагьише, са чӀехи гунагь акъатназ хьуй, хьун мумкин адак туба ийизва, амма бидаатдикай гьич тубани жезвач, ам чукӀузва, вири инсанри гьадавай кьазва. ГьакӀ хьайила виридалайни хаталу, виридалайни кичӀе хьана кӀанзавай гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьакӀ лугьузва: виридалайни шер амал бидаа я. Ва Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Лагь, я Мугьаммад, абуриз: эгер квез Аллагь Таала пара кӀанзаватӀа, зи гуьгъуьна шей, яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلم шариатдай шей. Гьа икӀ хьайитӀа, Аллагь Тааладизни куьн пара кӀан жеда ва куь гунагьрилай гъил къачуда. والله غفور رحيم. Аллагь гунагьрилай гъил къачузвай регьимлуди я. Аллагь Таалади Гьашр сурада лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Квез Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч ганатӀа, гьам яхъ, гьам къачу. Квекай къадагъа авунватӀа, гьадакай яргъаз хьухь. Аллагьдикай кичӀе хьухь, гьакъикъатда Аллагь Таала азабдал шиддатлуди я. Са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабайриз ахьтин хутӀба авуна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хутӀбадикай асгьабайрин рикӀериз таъсир хьана, вилер шехьна. Асгьабайри лагьана: Я رسول الله, вуна ахьтин хутӀба ийизва къе, эхиримжи хутӀба хьтин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. الحديث. Залай кьулухъ квез аквадай хилафар, гьарда са гаф лугьуз. Гьа чӀавуз зи суннадикай ва залай кьулухъ къвезвай зи халифрин, Абу Бакр, Умар, Усман, Али хьтин сагьабийрин суннадикай гилкӀикӀ лагьана. Гъилив ва сарари, кӀвалахрив, яни яцӀу сарарив, еке кӀвалахрив яхъ лагьана. Ахпа лугьузва эхирдай: فإن كل محدثة بدعة. Гьар са динда цӀийи са шей, ам бидъа я. Яни жегьеннемдиз физвай амал я, кьабул жезвач са чӀавузни. Фикир це, чан стхаяр, гьадисдиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: من أحدث في أمرنا هذا, яни ни и динда, диндикай я лагьана авуртӀа, мана гьам я, диндикай я лагьана авуртӀа, хьун мумкин я са инсанди хата авуна, суннадиз хилаф авунва, яни акси яз авунва. Гьа чӀавуз чна лугьузвач вун бидат агьли я. Вучиз лагьайтӀа ам гъавурда кутазва. Ва ада гъавурда кьурдалай кьулухъ, чир хьайидалай кьулухъ, мад гьам бидадал давамар авуна ва гьам диндикай я лагьана, Аллагь Тааладин мукьув агатун ниятдал амал авуртӀа, гьа чӀавуз лугьузва чна ам бидъа я. Ва гьакьван чӀавалди, яни са инсандай хата акъатурла, чна лугьуда суннадиз акси авунва стха вуна, ва яки лугьузвач чна вуна бидъа авуна. Ва гьакӀни, килиг, гьадисда винелай ачух, яни тамашун кумазни, яни гьадисда баян гузва хьи, динда ихьтин са шей ава. Ава бидъа, ава مصالح المرسلة лугьузва алимри. مصالح المرسلة. Яни ам бидъа гьисаб ийизвач. Месела, Къуръан кӀватӀнава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирда Къуръан кӀватӀнавачир. Ва гьадисар кӀватӀнава, ктабриз кӀватӀнава. Ва икӀа. Ибур مصالح المرسلة. Ва гьакӀни инсандин, месела, беден хуьн, беден саламат хьун патал, мал-девлет саламат хьун патал къайдаяр эцигзава гьукуматра, рекьерин къайдаяр эцигзава. Ихьтин шейэр, ибур бидатрай гьисабзавай туш. Бидатрикай, яни диндин ибадатрикай я лагьана, яни ибадат я лагьана, гьадал давамарун, Аллагь Тааладин мукьув агатун патал, гьа гьам язва ихтияр авачир гьарамди. Акила, насигьат ам я хьи, чан стхаяр, жи динда чирвал авачиз, хабар кьун тавунваз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьикӀ авурдани, Къуръанда гьикӀ яни, гьадисра гьикӀ яни, асгьабияр гьикӀ гъавурда кьурдани, асгьабрилай кьулухъ атанвай табиинар, гьадалай кьулухъ атанвай имам Шафии, имам Малик, имам Агьмад, Абу Гьанифа ва гьахьтин алимар, гьабур гьикӀ гъавурда кьунани, дин гьим яни хабар кьун тавунваз са амални динда ийимир. Са амални динда ийимир. ЦӀийи шей тумир, ам кьабул жедай туш, гьатта ви уьмуьр акъатна авуртӀани. Къуръанда гьикьван аятар атанва, гьикьван гьадисар атанва. Ва гьакӀни и гьадисда чна лагьайвал, сад лагьай гьадис, إنما الأعمال بالنيات, яни ниятриз килигна Аллагь Таалади гузва, амма инсандин къеняй дуьзарзава, яни къен сагъ хьана кӀанзава хьи, ва и гьадисдин винелай ви саламат хьана кӀанзава ви амал. Яни гьар са мусурманди ийизвай амал къеняйни и винелайни саламат хьана кӀанзава. Къеняй, а сад лагьай гьадис тир, Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه, Бухари, Муслимда авай: إنما الأعمال بالنيات, яни ният дуьз хьана кӀанзава. Ва кьвед лагьайдини винелай саламат хьана кӀанзава, ва амни и гьадисда къалурзава. Амал вич Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин шариатдихъ галаз уйгъун, дуьз атана кӀанзава. Ният ихласдив, яни са Аллагь Тааладин разивал къазанмишун патал, гьадан мукьув агатун ниятдал, ва винелайни амал саламат хьана кӀанзава, ва амни Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин шариатдихъ галаз дуьз хьана кӀанзава. Гьа и кьве шартӀ галачиз садан амални Аллагь Таалади кьабулзавач. Гьелбетда, мусурман яз хьайитӀа. والله أعلم. Аллагь سبحانه وتعالىдивай тӀалабзава хьи, чун суннадал яшамиш жедай чаз иман гурай ва суннадални чан къачурай чи, ва ниятни саламатдаказ, ва амални саламатдаказ. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.